Sawubona sihlobo sami sakavuka udle. Engabe mawungadibuka nje kahle wena ungathini kunalelivi lelithi nigijime ngekuqinisela kulomncintiswano. Mawuyibuka yakho impilo eluhambeni lwakho lwekukholwa ungathini nje? Ungathi uyagijima noma uyashakutela noma sewuhamba kancane noma sewumile noma sewujikile sewubuyela emuva. Livi laNkulunkulu belikhuluma ngekwati kuthi lokutawusendela kahle kuyini. Kungathi lamuhla mawusabona ukuthi hayi khona ngazi ukuthi bese ngishakutela etintweni tekukholwa, ake ngiphindze ngigijime ngekuqinisela kulomncintiswano. Nasi kwasakavuka udle asisithole lamhla encwadzini yaJoshua sahluko 1 sifunze livesi laka 10 na 11. Ngako Joshua wayala baholi besive wathi, hambani nidzabule ekhatsi nalenkambu nimemedele esiveni sonke nithi, tilungiseleleni kudla kwenu. Emva kwemalanga lamathathu kusukela lamuhla nitakwewelela ngesheya kweJordani ningene eveni, live simakathe uNkulunkulu wenu lanipha lona kuthi libe lenu, noma lanipha lona kuthi libe lenu. Nangu umlayeto lebewuchamuka kumuntu lobekamati uNkulunkulu lokunguJoshua. Uthi kubaholi abahambe bamemedela kubantfu, usengakaboni lelive leKhenani, usengakaboni lutfo, akabone tindvuli tebantfu labaseKhenani. Kepha Joshua sewutshela abantu, sewuyayikhuluma lendzaba, ngoba kukholwa ngike ngasho ukuthi kulokunye kukholwa kuyakubita ukuthi ubinze. Kepha ngaphindze ngasho ukuthi kukhona la sifunza khona ukuthi asikhulume kukholwa kwethu. Lamhla sengifuna kuveta lelo sayiti lelo. Joshua wathi ayikhulunywe lendzaba kuthi sekuye wena. Ngilobeka memeta lomunye nalomunye atshela lomunye athi asitilungiseleleni sesitawukwewela emalanga lamathathu sitabe sinyathela eKhenani. LiBhayibheli lisitshela ukuthi labantu mase ulandzelela benda lokho bese kukhulunyiwe. Kukholwa ubona ngani ukuthi uyakholwa? Awuboni ngekuphakamisa sandla noma umemede amen esonveni, kepha ubona ngeminyakato longena kuwo kuthi uyakholwa. Uhle uphuma ubala tinkanyeti ngisho kude bantfwana njenga-Abrahama. Uhle ubala tinkanyeti ngisho uti imali, ubale ngazuthi sewubala imali yakho. Mawukholwa kuba ngathi uyahlanya, kukholwa kwenta ungene emnyango welikamelo ngathi sewungene ehhovisi la utaba ngumphathi khona noma la sewuchashwe khona. Kukholwa kwenta utilungiselele kuthi ukhulume nebantu bangekho, kepha kube ngathi sewuyababona ngemehlo enhlitiyo. Uhle usho ukuthi please keep quiet, ubatshele bangekho kuthi binzani ngisabeka inkulumo. Josefa ngiyacabanga ukuthi ngekunaka tinkinga talabanye bekatilungiselela ukuthi mzukwana ngiphuma la ngeke ngiphume nginake tinkinga tami, ngitawuphuma ngisombulule talabanye. Wacala ngalabangi-2 wagcina sombulula tinkinga teGibhitha yonke. Yini wena kukholwa lokukwentisa kona? Nawe tilungiselele kuthi uyewela lala ukhona khona
wewelela kuloko lowethenjiswe kona nguNkulunkulu ngekukholwa. Amen.